Dam maw Zomi, ZNTV panin hong muak ing. Kei ka min Lia Lun San Ciang Ciangnu hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng. ZNTV pan lungdam kohna. Tulsa khuapi sunga om Zomi ansai teng pulakna. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. US citizen interview le ceremony ni khat in zo siang. Chin State ah mawtaw tuahsiatna hangin a si tam pen khuapite pulakna. Tedim khuapi ah sasai kiluhin sa kigu. Khalkha khuapi ah H1N1 natna kilawh thei lungno nei mi nih kimukhia. Phaiza khua ah sangnaupang zaval natgual kilawhna hangin a kikhak sang kihong kik ta. Tedim khuapi hantuah nading vai ah leilum vengin nial sawm. Tedim ah ciaupi nasia takin kibawl ding. Tuithang le Tungzang kikal lampi kikek beh. Sialthawzang ah naupaite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna sum a kimin ngah lo. Pu Gin Kam Lian in minam innpi meeting ah minam 53 vai thusunna nei. KBC President Reverend Dr. Kalam Samson vai siangta. President Trump in National Security Advisor nasempa tawpsak. Australia gamah Chin mi khat in District Council member dem ding. Israel ten election nei kik ding. Bahamas gamah mimang 2500 phata. Zimbabwe President lui luanghawm a gam tungta. US in bomb pong 80000 a gik IS te khiat. Pu Tin Khan Lang Sote Memorial Football Trophy nuamtak kizo siangta. US Open Tennis 2019 kizo siangta. FIFA tukpeng vai update zaksakna. Pa Gin Za Mung, Mungtawng ong nusiat dahpihna cihteng tangkona ong nei ning. US gam Zomite sung thuthang. ZNTV pan lungdam kohna. Zogam Saizang khuami Tedim khuapi pan US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Tang Andrew Mung in ZNTV thapiakna le panpihna in dollar 100 ong piakhia ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. Ama nasep ahih leh realtor license ngah, inn lei le inn zuak nuamte a huh nasep a sem ahih manin Bowling Green khuapi sunga om Zomi inn zuak nuam le inn lei nuam peuhmah in na na contact nadingun ZNTV tungtawnin kong hanthawn uh hi. Nihna, Zogam Tuisau khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Lian Sian Thang Hau Nungte innkuan in ZNTV thapiakna le panpihna in dollar 100 ong piakhia uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. Tulsa khuapi sunga om Zomi ansai teng pulakna. Khatna, Asian Star Restaurant le Asian Kitchen Restaurant. Pa Lian Sian Thang Hau Nungte innkuan in Pasian thupha le amau hanciamna tawh ansai thupi mahmah Asian Star Restaurant le Asian Kitchen Restaurant cih Tulsa khuapi mun nih ah ong hong zo uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Asian Star Restaurant sai hon hun pen Monday pan Saturday zingsang 11 pan nitak nai 9 ciang hi-in, address 10030 South Mingo Road, Suite D, Tulsa, Oklahoma 74133 hi-in, Asian Kitchen Restaurant sai hon hun Monday to Saturday zingsang nai 10 pan nitak nai 8 le lang ciang hi-in, address 6835 South Peoria Avenue, Tulsa, Oklahoma 74136 ahi hi. Tua teng banah Zomi tampi nasepna Aeon Company ah sun an nek hun sung tengin zong zuak den hi. Amau bawl ante ahih leh sushi le sen an lam hi phadeuh hi. Nihna, Kai Burmese Cuisine. Pa Nang Za Kai Kaipi le Nu Vung Lun Cing, Vung Cing ten Pasian thupha le amau hanciamna tawh Kai Burmese Cuisine ansai thupi mahmah khat hong hong zo ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Amau sai pan a kinga ante ahih leh a diakin Kawlgam ante hi phadeuh hi. Saihon hun Monday pan Saturday ni ciang zingsang nai 10 pan nitak nai 7 le lang ciang le Sunday ni sun 12 pan nitak nai 6 ciang hong den uh a, kalsim nilai ni Wednesday nisimin saikhak uh hi. Sai address 6912 South Lewis Avenue, Tulsa, Oklahoma 74136 ahi hi. Thumna, Zogam Cafe. Pasian thupha le amau hanciamna tawh Tang Suan Mang le Tang Singpute lawmta in Zogam Cafe cih ansai thupi mahmah khat ong nei zo uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Saihon hun pen Monday to Friday zingsang 11 pan nitak nai 9, lunch special pen zingsang 11 pan nitak nai 3, Saturday pen zingsang 11 pan nitak nai 9 le lang le Sunday ni pen sun 12 pan nitak nai 8 ciang hong den uh hi. Amau sai panin a diakin Malaysia le Thai an kingah hi. Address 6930 South Lewis Avenue, Tulsa, Oklahoma 74136. Lina, Best Asian Buffet. Pasian thupha le amau hanciamna tawh Nu Khan Lunte innkuan in Tulsa khuasungah Best Asian Buffet ansai thupi mahmah khat ong hongkhia zo uh ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Amau sai pen buffet sai hi-in an namkim, meh namkim kingah banah Zomite in i duh theih ding Zogam meh, Zogam menu zong nei uh hi. Tua banah home sale, mopawi le pawi khat peuhpeuh ading zong ki-order thei hi. Friday le Saturday ni tengin danpauh le Kawl ngeina an pawlkhat zong ki-order thei hi. Saihon hun pen Monday to Saturday zingsang nai 9 pan zan 11 ciang hi-in Best Asian Buffet sai address 6981 South Lewis Avenue, Tulsa, Oklahoma 74136 hi-in phone tawh contact a bawl nuamte adingin Nu Khan Lun 918-231-4789, Best Asian Buffet 918-938-7070 cihte pan kihopih thei ding hi. Tutunga tangkona i bawl Zosai teng pen Zomi teng mah in tha i piak ding lametna tawh a hong uh ahih manin Tulsa khuapi le a kimnai-a om Zomi a kuamah peuh in tha i piak ciat ding ZNTV tungtawnin kihanthawn hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khuapi sungah Zomi nasep kisam i om leh Whirlpool Company ah nasem kisiau thei hi. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3 le lang, nai tha kipatna 12, Monday pan Thursday ciang khat veivei, Friday ni OT om. Hire ngah lian le nai tha 14 ngah pah in kum khat cin khitteh dollar 14 le cent 70 le cent 5, kum nih cin khitteh dollar 15 le cent 90, kum thum cin khitteh dollar 18 le cent 40 le cent 5 cih bangin khang toto a, zanlam nasemte ahih leh nai khat cent 50 tamzaw hi. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep seuhdan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146. Monday to Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pana a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih thei ngap lote ading Sia Hau Khai, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. US Citizen Interview le Ceremony ni khat in Zosiang. Zogam Tuimui khuami Tahan pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi ah teng Pa Joseph Lian Bawi, former General Secretary ZIOK in a beisa September ni 10, 2019 ni zingsang nai 9 hunin US gam mi suah theih nading interview nei-in a interview pass pah ahih manin tua ni mah nitak lam nai 2 hunin ceremony gam mi suah kiciamna hun zangsuak pah cih thu kiza hi. Hih banga ni khat thu a vai lianpi nam nih zo thei cih pen Zomi sungah a om masa pen hi ding ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Zogam thuthang. Chin State ah mawtaw tuahsiatna hangin a si a tam pen khuapite pulakna. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State ah mawtaw tuahsiatna hangin a si a tam pen Khalkha, a nihna Tedim, a thumna Mindat hi ci-in kigen hi. Chin State ah 2018 kum sangin 2019 kum ah mawtaw tuahsiatna hangin a si mi khat in tamzaw a, Chin State leitaw lam sangin Chin State leilu lam ahi Khalkha, Tedim lamah mawtaw tuahsiatna hanga a si tamzaw ci-in mawtaw pikelte khat in gen hi. Tedim khuapi ah sasai kiluhin sa kigu. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim khuapi Sakollam venga om Municipal Bazar sasai ah license tawh sazuakten September ni 9, 2019 ni-a gangawh sazuak a valte sasai ah nusia in koih uh a, a cing a giak kuamah om lo hi. Kuamah lamet loh laitak zankim pawlin zuak kik dinga a nusiat uh saliang nih le saphei nihte lakah saliang khat le saphei khat kigu cih thu kiza hi. Sazuakte genna ah a gute in zankim pawlin toilet man sat kham uh a, a dalna sik lemkhia in sai sungah lut uh hi ding hi ci-in gen hi. A gu kua cih kithei nai loin a kikankan laitak ci uh hi. 1997 TBC zum nuai ah sasai a kihon lai-in khatvei kiluh ngei a, 2004 kumin Myoma Veng Municipal Bazar a om sasai zong khatvei kiluh ngei hi. A dahhuai thu khatah kum dang sangin Tedim khuapi sungah nuntakna haksat luatna hangin sai kiluh, inn kiluh, vanmang tam semsem ta a, gutate kitheikhia zo nai mahmah lo ahih manin thunei palikte le mipite kipawlkhawm a, gutate matkhiat zawh nading mikim in hih vaipuak i nei hi ci-in ZNTV pan kizasak hang. Khalkha khuapi ah H1N1 natna kilawh thei lungno nei mi nih kimukhia. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Kumpi nasem a Zomi tampi omna ahi Khalkha khuapi ah H1N1 natna lungno nei mi nih kimukhia hi ci-in Khalkha cidamna zato lam pan vaipuak nei siavuanten gen hi. H1N1 natna lungno nei tegel pen Khalkha khua sunga teng pasal khat le numei khat hi a, zato a lum liang dingin natna nasia nai lo hi ci-in Khalkha cidamna zato ulian Director Dr. Aung Ngui San in gen hi. A beisa hunin Matupi ah H1N1 natna lungno nei mi 10 kimukhia a, tun a banah Khalkha lam a lawhto ahi hi. Kawlgam bup ah 2019 kum August kha 30 ni ciang H1N1 natna lungno nei mi 644 pha in mi 106 in hih natna hangin mual hong liapsan ta hi. Tedim, Tonzang, Cikha ah zong a kilawh thei H1N1 natna hong tung lo ding cih kigen thei lo ahih manin kidalkholhna ding a hoih penah Zomiten mi tamna ah i vak ciang mask thuah ding, khut satpiang tawh sawp siang den ding, pumpi siangthona kisil det ding thupi hi ci-in siavuan khat in gen hi. Phaiza khua ah sangnaupang 100 val natgual kilawhna hangin a kikhak sang kihong kik ta. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim khuapi huam Phaiza khua ah sangkah sangnaupang 230 a om lakah sangnaupang 100 val natgual cisa nat kilawh gaihna hangin September ni 6, 2019 ni-a kipan sang kikhak pen September ni 9, 2019 ni-in kihong kik zo ta cih lungdamhuai thu kiza hi. Phaiza khua a om donghu siavuan khat i genna ah tun sang kihong kik zo ta hi napi-in sangnaupang cina 100 val lak pan a lang khawng bek sang kah zo pan hi ci-in gen hi. Phaiza khua pen Tedim khuapi pan tai 18 a gamlatna ah omin inn 179 a pha khuamun nuam mahmah khat ahi hi. Tedim khuapi hantuah nading vai-ah leilum veng in nial sawm. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Tedim leilum hausa zum ah a beisa August ni 8, 2019 ni sunnung nai 1 pawl in khuanu khuapa le mipite kimuhkhopna tungtawnin tungsiah thunei uliante tung leilum venga teng tengin hehpih ngetna neih sawm cih thu kiza hi. Leilum venga teng khuanu khuapate genna ah ko mizawng daipamte ading Tedim pan tai 7 a gamlatna Cimtang dungkhen ah kivui ding pen piang zo mahmah lo ding hi. Ei a daipam meltheih nei lote mawtaw neu khat khawng tawh kivui dingin a neite ciang meltheih tanau hau ahih manin mawtaw nei tampi in vangpia in kivui ding uh cih theihsa hi. Ka nu ka pa, ka pi ka pu, ka sanggamte kivuina mah ahih leilum han mah ah kivui nuam ung. Leilum han pen khuataw lamah om a, bangmah nawngkaina om lo hi. Tuzawh kum 20, 30 a zong a dim zo lo ding hanmun nei khin ka hih manun Tedim pan tai 7 a gamlatna Cimtang dung pekah kivui ding pen haksa sa ung cih gen hi. Leilum veng pen Tedim Municipal te ciaptehna ah inn 225 a pha veng khat ahi hi. Tedim ah cialpi nasiatakin kibawl ding. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Hong tung ding October kha 24 pan 27, 2019 hun sung New Life Ministry Gospel Team te makaihna tawh Zogam Tedim khuapi Myoma Veng CMBC biakinn gei CCJ Hall ah cialpi nasiatakin kinei ding cih thu kiza hi. Lainatna cialpi cih min tawh speaker ding Zogam ah Pasian mizat mahmahte ahi Evan Lang Do Khup, Evan Pau Suan Mang, Reverend Doctor Khai Khan Suante hi ding uh hi. Hih lainatna cialpi kibawlna a hang pen pawlpi khempeuh hong kihel theih nading, khangno zune sanete a kikhel zawh nading, zatui zang khangno tampi hong kikhel zawh nading cih ngimna tawh a kibawl sawm ahi hi. Cialpi bawlnang sum bei ding teng 40 bang hi ding a, music vante Kawlpi pan kipuato ngiat ding hi. Lainatna veina takpi tawh a kibawl sawm hih cialpi ading neihsa tawphahsa bangmah om nai lo a, Topa muanna bekbek tawh a kipankhia cialpi ahih manin muntuam gamtuam a om Zomi Khristian khempeuh in thungetna tawh ahi zong, piakkhiatna tawh ahi zong, zu le sa tawh a kidiah i ta i naute hotkhiat zawh nading le zatui zang khangno tampite nuntakna i khial zawh nadingin nang le kei in mapang khawm ni ci-in itna tawh hong zawn ung. Cialpi ading piakkhiatna tawh mapang nuamte kizop nading. Khatna, Evan S Pau Suan Mang, Kawlpi phone number 9400511814. Nihna, Reverend Suan Khawm Nang, Tedim, 9427386972. Thumna, Sia Kham Pian Thang, Tedim, 9693085502 cihte ah kicontact thei ding hi. Tuithang le Tungzang kikal lampi kikek beh. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State Hluttaw ZCD MP Pu Thang Khum ngetna hanga kingah ahi Tuithang le Tungzang khuaveng kikawmna lampi tai 3 huam sung Zomi company khat in August 12, 2019 ni a kipan JCB tawh lampi kekna nasep kipan cih thu kiza hi. Tuithang Tungzang kikal lamkekna ding Pyidaungsu budget pan teng 370 val kia hi. Lampi a zaina pi 21 hi-in hawkguam pi thum zai-in sep ding gel uh hi. Tulaitak lampi kekna seh thum suah seh nih kizo ta a, a cian laiteng September 15, 2019 ni a nunung pena zawh dingin gelna nei uh cih thu kiza hi. Sialthawzang ah naupaite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna sum a kimin ngah lo. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State ah naupaite le kum 2 nuaisiah naupangte mi khat ciang kha khat 15,000 ta huhna kihawm napi-in Tonzang khuapi huam Sialthawzang ah naupaite le kum 2 nuaisiah naupangte huhna kha 7 ai a kimin ngah lo cih thu kiza hi. Sialthawzang a teng nupi khat i genna ah hih huhna pen hausapa le hausa lai atte piak hi. Kha 2 ai 30,000 ka ngah ding uh 20,000 bek hong kipia ci-in gen hi. 2019 kum September kha ni 5 ni-in June, July kha ai huhna kihawm kik a, ka tate li in July kha ciang kum 2 cing ding ahihna tawh June kha ai bek huhna ka ngah ding hong kipia lo hi ci-in gen hi. Sialthawzang ah nupi naupai le kum 2 nuaisiah naupang huhna ngah mi 40 bang pha cih thu kiza hi. Kawlgam thuthang Pu Gin Kam Lian in minam innpi meeting ah minam 53 vai thusunna nei. Thupuak Pu Kham Pian Thang. 2014 kum census ah Chin State a om teng kumpi in minam 53 takin hong ciaptehna tawh kisai-in minam ciaptehna man lo hi. Chin State ah Laimi, Khumi, Zomi, Chomi, Marami, Ashumi cih bang minam bek kiom hi ci-in ZCD MP Pu Gin Kam Lian in minam innpi meeting ah September ni 10, 2019 ni-in thusutna nei cih thu kiza hi. 2014 census ah code nambat mun 10 bangah a kisai lopi minam min dan a hong kivawhsak tampi om hi. Tuate in minam min hi lo a, khuamin, behmin hi. Gentehna, Tedim, Saizang, Teizang, Guite cih bangin code nambat ah minam min ahi lo khuamin, behmin tampi a om. Tua teng khempeuh in kamphen kul lo ngeina kibang minam khat Zo minamte hi ung. Lai Siangtho khat, labu khat a zangkhawm thei Zomite hi ung. Zomi in minam khat ahihna hong ciaptehsak un ci-in thusunna nei hi. Tua bek tham loin 2014 census ah code piakna laka a kihel Meiteite pen India gama om hi-in Kawlgam mi in i ciapteh khak leh Yakhai, Bengali minam buaina bangin Chin State ah i buai khak ding dahhuai hi. Zomi pen minam min ahihna hong ciaptehsak un ci-in Pu Gin Kam Lian in minam innpi meeting ah thusunna nei thei cih thu kiza hi. KBC President Reverend Dr. Kalam Samson vai siangta. Thupuak Pu Khawm Pau. A beisa kha nih lai-a Kawl galkapten President Trump tawh kihona hanga thu bawl dinga a sawm uh Kachin Baptist Convention President Dr. Kalam Samson tawh kisai-a thu a bawl sawm Kawl galkapten a thu uh dok kikin a thu siangta ci-in September ni 9, 2019 ni-in Myitkyina myone thukhen zumten tangko khia ta uh hi. Leitung thuthang. President Trump in National Security Advisor nasempa tawpsak. Thupuak Pu Khawm Pau. US President Donald Trump in National Security Advisor John Bolton nasep ka tawpsak hi ci-in September ni 10, 2019 ni-in tangko khia hi. Ama genna ah John Bolton tawh ngaihsutna kituak lo ahih manin khawlna lai ong phah in ci-a ka sawl tuni hong pia hi ci-in genkhia hi. Ama tang ding maikal sungah a thak khat ka seh kik ding hi ci-in gen beh hi. Australia gamah Chin mi khat in District Council member dem ding. Thupuak Pu Khawm Pau. Australia gama teng Thantlang mi Ram Tin Thei kum 28 a pha Zogam Thantlang khuam Aibul khuami in Australia gam Stirling khuapi huam pan ong tung ding October 19, 2019 kiteelna ah dem ding ci-in September ni 9, 2019 ni-in tangko khia hi. Hih munah council member kidem ding pen mi nga pha uh hi. Israel ten election nei kik ding. Thupuak Pu Khawm Pau. A beisa April kha sung Israel kiteelna ah gualzawhna a ngah Prime Minister Netanyahu in government form zawh nading pawl zong zo lo ahih manin maikal sungah kiteelna bawl kik ding ci uh hi. Hih kiteelna ah a gualzo in government ka form zawh leh Jordan Valley teng le Sea Tuipi tunglam teng thakhat thu in sim in ka la ding hi ci-in September ni 10, 2019 ni-in tangko khia hi. Hih thu hangin Israel mipite lawp mahmah uh a, a langkhat ah Arab gamteng sopah litlit uh hi. Bahamas gamah mimang 2,500 phata. Thupuak Pu Khawm Pau. Nungkal sungteng Hurricane Dorian in a nawk gawpna hangin misi 50 ciang phato a, a tun a banna a kithei lo mimang 2,500 pha in mipi a 10,000 a sim in nek le dawn kisam lai ci-in Bahamas Emergency Team ten September 11, 2019 ni-in tangko khia uh hi. Zimbabwe President lui luanghawm a gam tungta. Thupuak Pu Khawm Pau. Zimbabwe gam in suahtakna a ngah 1980 pan galkap in a lotkhiat kik 2017 dong Zimbabwe gam makaipi a sem Robert Mugabe luanghawm September 11, 2019 ni-in Zimbabwe gam tungta hi. Amah pen Singapore gamah zato kah hi a, nungkal sungin Singapore gam pan si ahih manin private vanleng tawh a gam kipuak ahi hi. US in bomb pong 80,000 a gik IS te khiat. Thupuak Pu Khawm Pau. US galkapte le a pawlte in IS pawlkhat a bukna Iraq gam Khanas tuikulh tung September ni 10, 2019 ni-in F-35, F-15 muvanlai galvanlengte zangin bomb pong 80,000 a gik nasiatakin khiat uh hi. Tutung pen IS tampi tak si dingin lamen uh hi. Sport News. Pu Tin Khan Lang Sote Memorial Football Trophy nuamtak kizo siang ta. Thupuak Pu PL Mang Nau Lak. Mizoram Champhai khuapi ah kibawl Pu Tin Khan Lang Sote Memorial Football Trophy pen a beisa September 11, 2019 ni-in lawhcing takin kizo siang ta cih thu kiza hi. Tutung tukpeng kidemna ah Champhai team panin Hornbill FC in champion hong ngahin, runner ahih leh Tang Cin Khan Lian Memorial FC selam in ngah hi. Kimawl siam pen best player pen Tang Cin Khan Lang Memorial FC Selam panin K Do Tuang in ngah a, goal tam khum pen top scorer pen Hornbill FC pan Mark Ngaihte in ngah a, goal 12 khum zo hi. Kungpang a siam pen best keeper pen TK Enterprise FC panin Thang Lam Tuang in hong ngah hi. Kimawl dan siangtho pen Fair Play Award ahih leh Zomi United in ngah hi. Hih tournament sungah Mizoram sung panin Zosuan tuailai footballer 250 bang hong paikhawm uh a, tournament hun sungah goal 105 lut a, yellow card 20 le red card nga kipia hi. US Open Tennis 2019 kizo siang ta. Thupuak Pu En Lian Pau. August 19, 2019 pan September ni 8, 2019 sungteng New York khuapi ah kibawl tennis kidemna man siang ta cih thu kiza hi. September ni 7, 2019 in numei final hi a, tua munah S William kum 37 USA le Bianca Andreescu kum 19 Canada te kisat uh hi. Bianca in William set nih a kizomin zo ahih manin a khatna champion ong ngah hi. Tutung kimawlna ah a khatna ngahte in dollar million 3.85 ngah a, a nihna in dollar million 1.9 ngah hi. September ni 8, 2019 ni-in pasal final ah Spain gammi ahi Nadal kum 33 le Russia gammi Daniil Sergeyevich Medvedev kum 23 te kisat uh a, set nga a kisat khit uh ciangin Nadal in set thum zo ahih manin a khatna champion ong ngah hi. Gualzawhna thaman sum pen numeite tawh a kikim lianlian hi. FIFA tukpeng vai update zaksakna. Thupuak Pu En Lian Pau. FIFA te vaihawmna pasal tukpeng kilawmtatna International Friendlies pen a beisa kal sung le tu kal sung teng gam tuamtuam ah kisui hi. A diak leitunga gam minthang zaw deuh Brazil, Argentina, Chile, Uruguay, Colombia, Mexico cihte pawl in US gam sung khuapi tuamtuam ah sui uh a, muhnop thei mahmah hi. A min in friendlies ahih hangin zo nuam tek veve uh a, yellow card, red card te nangawn ngah zo khopin pang veve uh hi. Pa Gin Za Mung Mungtawng ong nusiat dahpihna. Zogam Saipi Mual khuami Kawlpi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Gin Za Mung Mungtawng Hatlang beh kum 46 in sunglam damlohna tawh a beisa September 11, 2019 ni-in mual ong liamsan ta ahih manin ZNTV min tawh dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong ong tung ding September 14, 2019 Saturday zingsang 11 hunin Harvard le 91 a om Calvary Chapel ah FEMC pawlpi makaihna tawh a nunung pen hunbawlna kinei ding a, tua khit ciangin vuina kinei suak ding hi. Pa Mungtawng ong nusiatna hanga a dah a kap sanggam laizom tanau meltheih teng le a diakin a pianna a nu le a zi a ta teng i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing ong piaksak nading ZNTV in thu kingetpih hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lun San Ciang, Ciangnu hi.